BFM News Regional. Idol Dance, go ahead. Kinumpirma ti Philippine National Police nga tubo iti Kalinga ti police nga nakapatay iti hold upper nga respondenda iti Quezon City iti namisan nga aldaw. Namuan nga naka-duty iti ni Patrolman Harwin Courtney Bagay kadwana iti duapa nga police iti mismo nga abay iti pagadalan nga nakangeg iti sarno nga potok iti paltog gabutireto ng respondeda kadwana iti kabady na nga sumeten iti may pagorpata nga panagretaliate iti iti suspects na pinagtukan iti paltog kay tatamaan iti police 25 meters ti kadayuna manibot iti posteda. Sakpay nga napapatay ni Bagay nagpaputok pa iti biktima iti maysa kadag iti lugar kitatamaan dati ima king kasamiten dati naala iti takyag iti nadakamatat nga pulis agraman iti baruna nga rason iti nakatayan na ti suspect ket napatay matlaeng dagiti kabaro ini Bagay nga nagresponde iti nakamat nga lugar ni Taraypay ni Bagay iti hospital nga Pimusay kalpasan siguro nga binotos namuan nga ni Bagay ket residente iti Pinokpok Kalinga. Idol Dennis Alipio, Tatak RNN.